Tek başına Selcan Hatun'u alıp Cehennem Vadisi'ne gelecekmiş. Selcan'ın karşılığında ne istermiş benden? Sungur Tekin Bey'imde olan bir emaneti ister. Ne emanet? Onu söylemedi beyim. Sadece tek başına onu alıp Cehennem Vadisi'ne gelmeni istedi. Eğer yalnız gelmezsen Selcan Hatun'u öldüreceğini söyledi. Sen bundan hiç kimseye bahsetme. Tamam mı? Yürü. Oğul, bu Noyan çakalı senden ne ister? Ha? Sungur Tekin'de olan bir emaneti ister ana. O soysuza verecek kuru bir canımdan gayrı bir şeyim yoktur ağabey. Kardeşin Sungur Tekin mi? Noyan'ın ondan nefret ettiğini bilirim beyim. Vaktiyle ona güvendiğini, Ögeday'ın yanında yükselmesini sağladığını, sonra da Sungur Tekin'i Sultan Alaaddin'in casusu olduğunu. Moğollar esir almaz diye bilirdim. Seni nasıl esir aldılar Sungur Tekin Bey? Atlardan iyi anladığım için. Bunca sene Cengiz Han'ın ailesinin atlarına baktım. Sungur! Aynı kardeşin Ertuğrul gibisin Sungur. İkiniz de düz ovada yıldırım çeken ağaç gibisiniz. Gidişinizle bize yaşattığınız acıları döndüğünüzde dindirmediniz de bize yeni belalar getirdiniz. Ağabey Sus. Sus Sungur. Gün doğdu. Gün doğdum. Sana yine iyi bir avrat olamadım. Tam huzuru bulduğum vakit yine bela oldum. Yine dünyanı kararttım. İnşallah hakkını bana helal edersin beyim. Ancak benim için ölüm en güzelidir. Sensiz bir hayat zaten benim için ölümdür. Yom verim hanım, yerli kara dağların yıkılmasın, gölgelice kabacın kesilmesin.